खुलुमबाय खे खना 2 तारिख जों Chini bobagrani thanchani khorangno koplai khlaina bagai one last phai ni choba koplai khlaina bagai जों khna chini bobagrani netrite जों joto tiprasrok deliwo जों jontor montor toran bagai thalai tongo o thangtani wa जों joto leaders of khabaksa phanbaksa yakbaksa yapri baksa जों khorangti salainai chini bobagrani khorangno koplai khai chini one last phai ni choba koplai khlaina bagai ye phaidi जों joto chini leaders song ba जों suri lainai kaham kore thangai kaham kore kai borok joba participate khlai जों phiro phaimane nangthung tei chini bobagrang sa kaham kai tongai botebo kaham kore ngai chini bagai joba khlai mane nangthung tei thangmai rongno bo obonang request khlainai norok nogo tongdi pano support khlai chini bobagrang ni bagai suri di tei chini joto leaders song bai suri di tai ge chini opai thangni joba sing koplai ngai chini ha chini sajon chini ha chini odikar ung manani nangthung tai जों wan sulai tongo जों boni dofani boromna se जों chief minister charna bagai asuk sal kolma roma जों politics khlailai walaile bolalai tongai man hungkai जों chini ha chini odikar manani bagai chini naikol phang snamnani bagai tangai जों chini bobagrano one last pai jobawa koplai ni khlaina bagai जों joto thanjaga जों joba ongkhon mayangnai an bagai phaide chini joto rangsani takte bosuno obon koine muchungu phaidi जों bobagrang thanchani khonai yasagei bobagrang sampliwo tongai जों joto khabaksa phanbaksa yakbaksa kai joba khlai जों bwskangni one last fight ni joba जों koplai unani nangnai gatini obonang chini joto hasin chin lokorokna ang khakaham ya phari khulumung ya pharo phaide chini bobagrang thanchani khonai yasagei जों bwskang joba जों agolaine bobagrang ni khorang yasagei bobagrang sampliwo tongai जों bwskang joba koplai unani nangnai hambai खुलुमबाय